Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq. Aap, Ilulissaninngaanniit aallakaatitsinerput naapeqqilerparput aajuna. Numereernermi aallartilerput arnani. Nuuk aamma SAK unamminerat taannalu pissanganarluinnarpoq tamarmik 15-inik immikkoortut siullermi isertitsinikuugamik pissanganassapput immikkoortup aappaani mumereernermi qanoq kikkut oqaloqatigilluarnerusimassanersut muminnermi. Tassa sungiusaasui aperiartipallukkakit. Huu, arpakkami aana. Nuup sungiusaasua Gustav Ostermann. Assersuinertik. Aaqqissallugu, aaqqinniarlugu eqqartorsimavaat. Saassussinertut taamatut ingerlatiinnarniarpaat. Overgangit, stregimut taakku isertit. Muminnut sioqqullugu isaasut taakku unitsinniarpaat. Taava SAK-kormiut sungiusaasuat arsarnertik tigujartornerarpaat taannalu ingerlateqqiinnarniarpaat imatut annerusumik allannguiniannginnerarput. Nuummiut takusinnaavugut paarlaasimapput Victoria Ulrik Svendsen anillalluni isertitsisoq nummer 11, Benny Johnsen, isertillugu Christina soorlu illit eqqaagit immikkoortup siullermi qeqqanut inissillugu. Aap. Takuarput aamma atorluarpaat aamma. Tassa Christine aamma qeqqaniilluni nukittuffigisaramik, fintillaqqittarami silataaninngaanniit aamma isertitseriarlaqqittarluni. Aamma SAK-kormiut Clara Nielsen ilummut pulalluni isertitseqqippoq. Unammisut naliaseqqilerlugit ilummullu pulaniarnerani Ruth Kreutzmannip ajattaramiuk minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Tassa Ruthi aappassaa anisitaavoq. Mianersortariaqalissasoq pingajussaq anisitaagini unamminermi peqataaqqissinnaajunnaarsuk taasissaassagami. Tassa tassani qeqqani kisimiittorujussuugami ukua sukkasuut ilummut pulaleraangata ajornartorsiorfigilaartaramigit sanianinngaanniit ikiorneqarpallaannginnami. Aana takuarput Christina qeqqaniitilluni qanoq periarfissanik ammaaniallaqqitsiginera. Suu, stregimi. Aamma Victoriaminngaanniit aamma sukkanerigami. Periataallaqqinnerulluni. Suu. Naja Kramer Berthelsen pulaniartoq. Tarneqarmat straffemi. Christina Lange isertitsivoq. Nuuk 17-eraartillugu SAK 16-eraaqasoq. Minutsit marluk immikkoortup aappaani allaasut aamma aana. Ingerlaannaq Arnaq Jensen, Nivi Heilmannimit tunineqarluni. Sinaaninngaanniit isertitsivoq. Unammisut naligiiseqqilerlugit. Assersuisut kukkutallanniariarmata arnaq pillaappalluppoq. Suu. Arsaq. Utaaneersoq. Taanna isersimammat. Arnaq sukkasuukasiugami nunani allani unammisartuni aamma peqataanikuuvoq. Aap. Ja. Taava soorlu meerartaareernermi kingorna ilaajunnaarnikuugunarpoq. Linda Lange isertitseraluarpoq, SAK-kkullu målmandiata. Janngu Jensen asserlugu. Nuummiut. Ruth Kreutzmann isermat naammattuut. Nivi Heilmann. Olsenimut. Sassarneqarmatali. 3 meter. Nivi Heilmann. Qeqqanut Clara Nielsenimut aammalu ingerlateqqillugu. Ai. Nivi Holmimut. Siuarfissatsiarsuarput SAK. Suu, arsaq ingerlateqqipallattaramik. Qipallaqqattaarput SAK-miut. Tassa Nuuk assersuisui taama inissisimatillugit. Suu, imminnut ungasitsillugit. Taama periarfissaq arsariaasaqartussaammat. Ilimanarpoq aamma muminnerminni tamakku aamma eqqartorsimassavaat arsaq sukkasuumik ingerlatikkunik frisaqqaarlutik. Aap. Tassa sungiusaasuat oqarnerat SAK-miut pissangarpasikkamik arsarnertik suleqatigisimanngikkai. Danny Johnsen. Johnsen. Immikkoortortaani aappassaani isertitsivoq. Pani isertitseriallaqqittukasiusarami taamatut tikinneqanngikkaangami tassa tamatigut pajaa isertittarpaa arsaq. SAK-miut taanna unitsinniassagunikkit eqqumaffigilaartariaqassavaat. Rutsi qeqqani siuaqqanermini siuaqqavallaartoortarami ilini sinaaniittoq kupakkini ikiorpallaanngilaq taamaammat. SAK-miut tortaqattaartut oqaatigisinnaavugut. Tassa. Arlaatigut sanimut nikinnerusariaqarpoq pakki imaluunniit Rutsi utiimilaarluni, ilani ikiornerullugit. Tassami. Pulariarfissanik ulikkaarami. Suu. SAK-miunut taavalu SAK-miut sanimut ilaa sukkallutik, qaangeriallaqqillutik. Suu, tassa. NÛK-mut sila tusaarnerussagaluarpoq tulallutik 6-0-imut assersuisinnaasuugunik. 18-18, minutsit arfinilissaat ingerlavoq. Meernermi. SAK-mi eqqumalluarput imminut ikioqatigiippalluttarpoq soorlu Kristinap una paarinnittunik qaangereeraluaraa sanianiittup ikiupalluppaa taamaasilluni Kristina iluatsitsinngitsoorluni. Imerlu. Tali saneqqullugit assersuisup. Saami iluatsippaa Nuuk 19-eqartillugu. Takuana. Ui. Arsap qanoq inissaqartiginersoq. Tassa taakku kisimiinnermi takussaasartut aamma tassa. Kingusinaartoq. Ja, anisitaaneq kinguneqartartut. Strafferput. SAK, Pilunnguaq Olsen. Aammalu isertillugu. Unammisut naligiiseqqilerlugit. Tamarmik 19-eqartut. Nuummiut taanna sungiusaasuata eqqarsaatigilaartariaqassavaat forsvarertik immaqa allanngortilaarlugu taamatut anisitaasaqattaartillu. Qaangerteqattaaramik. Aappi. Taavalu uku unammisai oqareernittut silataaninngaanniit imatut isertitseriartartoqarnatik, tassami. Nutsiinnarlugu oqarluni ulorianartuni. Ii. Mut, dommernerpaavoq. Murataarassapput. Silaannaq pulaffigisimammakku SAK-miut arlaata Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Takanna ikinneruneq pissutigalugu eqqissiivillutik saassusserujoorput Nuummiut. Kort aappaani. Nummernermi minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput. Unammisut tamarmik nitteneerarput. Nuummiut suli 20 sekundit ikinnerullutik arsassapput. Takanna takusinnaavara Nuuni Lynge Nuup arsartuini isissalluni piareersartoq. Ta, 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 ta. Ai. Clara Nielsenillu arsaq siulliuffigalugu isertippaa. SAK syvertillugu, 20-rtillugu. Unamminerup aallaqqaaterpiaani siuaramik aatsaat. Ja. SAK-kormiut siuaqqipput. Minutsit 21 amigaataapput. Saamittaqalernertik Nuummiut takussavarput atorluarsinnaassaneraat. Målmandi Atali. Niannguaq Jensenip arsaq torrallavillugu asserpaa. SAK marlunnik siuarsinnaapput uani iluatsissinnaagunikku. Ai. Målillu napasuat Clara Nielsenip eqqorlugu arsaq tigummiinnarpaa kisianni. Clara Nielsen iserteriaraluaraa Vera Christensen asseramiuk. Nuuni nangaanani immaqa iserteriarsimasuuguni iluatsissimassagaluarpaa. Sakkortungaatsiarami isertitseriallaqqillunilu imaat. Ingerlareerluni arsaatigigamik. Ja. Akinnattoornani ingerlaannaq pisissimasuuguni. Immaqa aatsaat iseriarami. Kissassilaartarusuttoq. Ja, taamaammat immaqa immikkoortoq siullermi ingammik silataaniit paarlakaannerulaarsimasuunik isernissaminut piareeqqanerusimassagaluarput. Ui. Takanna. Aporpoq. Aportooramik. Kisianni qujanartumik ajoqusinngilaq. Arsaq aallarteqqippaat. Mark Jensen, Pilunnguaq Olsen, Ø Heilmann. Tassa Rutsi aamma takanani siuariarnermini qaangertikkami SAK-kormiut atorluarlugu 21-rput Pilunnguaq Olsen. Tassa Nuuk kataakkaluttuinnassanngikkinik angimateqqissaguni assersuininni allanngortittariaqarpaa. Ikioqatigiillutik arsaq malikannerluunniit kilaartarlutik. Takuuk Christina eqqumaffigineqannginnami. Tassa Pilunnguup arsaq tigoriaraluarlugu aamma tigunngitsooramiuk soorlu aatsaannguaq Rutsip taamaalillutik Christina atorluarpaa. Arnaq Jensen isertitseriaraluarpoq. Vera Lea Christensenillu arsaq. Aamma ulapittoorami SAK-kormiut saassussinissaminut piffissaqarluarnerigaluarpoq. Aamma SAK-kormiut Christina siuarterfiginerusariaqarpaat målerialleqqikkami Christina taamatut inissaqartikkaanni. Christine isiginnaaginnagassaannginnami, unitsitassaagami unitsiarlugu immaqa 3 meter tikippallaannginnerani taamaanngippat isertitseriallaqqissuugami tassa målertarpoq. Heilmann Efraimsen isertitsivoq. Isertitaa siulleq. Tassa aamma Nuummiut siuarfiginngikkunikku Nivi qutsiaanninngaanniit aamma isertitseriarsinnaagami taamaammat. Yes. Aamma Nivi, uani isertippaa. Nivi unammersuarnerni uani immaqa ukioqqortuneri ilagissajunnaarsivaat. Imaakkasanngikkallarami taamatut oqarluaannarani imaat. Isertitsinerpaanut akuujuaannartarnikuuvoq. Silataani anginini aamma iluaqutigalugu isertitseriallaqqittorsuunikuugami. Aammalu arlaleriarlugu Nuuk SAK-lu peqatigalugit pissartaaqataasarnikuulluni. Christina Lange. Isertitami arfineq-pingajussaa isertillugu Nuuk 22-aartippaa. SAK-llu arsartuini nummer 2, Pilunnguaq Olsen, minutsit marlunnik anistaagallarpoq. Tassa Christina aallartippasippoq. Ja, immaqa tassa kuuginnalissapput. Kissappoq. SAK-kormiut imaattortariaqassavaat, siuarfiginerusariaqassavaat. SAK-kormi uisakajaalerpoq assut. Ingerlaannaq periarfissarsiorpiarnatillu arsaq iserteriaqattaarpaat. Taamaakkami iluatsinngitsoorpoq uku saassussinerit kingulliit. Ikinnerugamik sivisuumik saassussiniartussaagaluarput piffissaq ingerlatillugu. Ui. Pingajussaa. Pingajussaanili iluatsittarmat. Iluatsittaa. Aaja Møller isertippaa. Nuuk 23-aartillugu. SAK-kormiuni Clara Nielsen iseqqippoq. Ja, tassa animmat. Animmat arsarnera, ja, ingerlanerlulerami saassussineq. Massakkut. Takusinnaavarpullu Rutsip takanna immikkut assersorpaa. Mansertakkerlu. Torrallavillugu takanna SAK-mi Karla Markussen isertitsivoq. Unammisut naligiit iseqqilerlugit nummer 23-aartik. Minutsit 15-iunnaarput. Pissanganaq. Taamaaginnarniarunik målit tamarmik apeqqutaalersinnaapput. Ai, sakkortungaatsiartorsuarmik Nuuni isertitseriaraluarpoq. Aamma iluatsingajavikkaluarpoq. Suu, måli napasuaq eqqorlugu. Sinaaninngaanniit SAK-kormiut arsamik aallartitsipput. Pilunnguaq Olsen, Clara Nielsen. Arlaannik tupaallannartumik pisoqariataanngippat uani unamminermi ajugaasut ajugaanniutivinnermi peqataariaannaapput. Uku GSS Nuuk SAK-lu ukioq manna unammersuarnermi peqataasut, soorlumi nukittunerit. Ja, akornanniit. Uku aamma inuusuttuaqqat taakku Team Nuuk imaassinnaavoq tupaallatsitsisinnaasoq aamma. Tupaallatiteriataarsinnaapput. Suu. Kreutzmann isertitsivoq, unammisut naligiit iseqqilerlugit. Tassa. Nuummiut periarfissaq utaqqilluarlugu tuneeraakkamik, taamaasillutik periarfissaq takkulluarpoq iluatsillugulu. Aammalu Christina siuarfiginnginnamikku. SAK-kormiut Christina Lange isertitseqqippoq. Nuuk 25-aartillugu. Christina qulingiluassaanik isertitsivoq, taamatut sukkasuumik siumut ingerlatillugu 3 metersullu tikitsinnagu ajoqusersigassaagami. Ja. Isertissanngippagit. Ikast Christina Barsa. Christina Lange Barsa siulliuffigamiuk. Assut taamatut paarlakaagallutik siuartarlutillu, kinguartarlutillu. Tassa kukkuluttorneri, tassa ima, naleqarpoq assut. Holdi aappaa kukkuluttullattaaleraangami, qaangertittarpoq soorlu SAK-rmi siuaraluarlutik, Klarartaa anigami kukkuluttoqattaarami massakkut målimik ataatsimik qaangertipput. Isertingajappaa aammalu ingerlaannaq SAK-rmiut kontramik saassussipput. Iluanili. Angimaffissatsiarsuartik Nivia periarfissarujussuaq. Stolpe. Nuuk team timeout. Tusaassavarput. Sungiusaasuaq qanoq oqaasissaqarnersoq. Kuutak immaqa forsvarertik iluarseqqinniarlugu arlaannik oqaaseqassaaq. Nalinginnaasumik uteqqilluta. Taava systemi franski omgangilu ingerlatiinnassavasi. Qeqqanut pigaangat presseruit tamatigut forsvarit tiguartarpatit taanna ingerlatiinnassavat. Pres, pres, fløjimut. Taava forsvarimut 6-0-imut pilaassaagut. 6-0-imut Christine Victoria qeqqaniissapput. Okay, men så. Ja, venstre bak. Aap, 6-0. Kom så, piger. Hej, hej. Anin puli amerlanerusinnaapput taamatut amerlanerullutik. Tassa taanna forsvari eqqaariigarput allanngortilaarnialerpaat massakkut 6-0-imut uterlutik. SAK-rmiut pulisaqattaarneri unitsinniarlugit. Taava aamma saassussinermi taakku aallarteriaatsit assigiinngitsut marluk franskimik taasartagaat. Rundgangilu. Ja, taakku ingerlatissagaat. Fløji freertinniarsaralugu sinaaniit. Taava aamma ukua saassusseriasaarnermi anden bølgen taasartagaat taakku tunorliit saassussinerit amerlanerusinnaasut soorlu aatsaannguaq Christine isertitaa kingulleq taamatut isertinneqartoq taakku amerlanerutinniarsarpaluppai Kuutap. Paarlaaqqipput. Victoria qeqqanut tunioraasoqqilerpoq. Taava suu, tassa taava iseqqipput. Christinalu marluullutik qeqqaniissasut. Assersuinermi. Forsvarermi, suu. Ja. Takussuarput saassussinermi qanoq issanersoq Christine isaatitsivikkaluarami uani qeqqaniinnermini. Otsi tunillualaavinneqaraluarpoq målilli nappasua eqqorpaa. SAK-rmiut målmandi aamma paarlaateqqissimapput isersimavoq Nivi Nielsen, nummer 12. Nivi Efraimsen, Clara Nielsen. Takussavarput. Nuummiut iluatsinnaassamaa kisianni arsaq siulliuffigamikku SAK-rmiut iluatsillugu isertippaat. Pilunnguaq Olsen unammisut naligiitseqqilerlugit tamarmik 25-eerlutik. Pilunnguaq assut isaatitsillualaavippoq, arfineq-aappassaani massakkut isertitsivoq. Rundgangimik taasartagaat ingerlateqqippaat. Saarnaq Killian Christian tunniutaraluarpaa. Ajaajap. Aamma sukkalluinnarluni. Kontrami arsaq isertippaa. SAK-rmiut siuarteqqillugit, 26-eertillugit, Nuummiut 25-eerput. Ukiut ingerlaneranni qassissaasimassanerput taamatut kontra Ajaajap isertitaa ila. Ajaajap sukkaannerpaani ilaannginnami. Belinda. Ungasiani isertippaa unammisut naligiitseqqilerlugit. Tassa ukua minut 10 kingulliit pissanganarniarput paarlakaallutik tassa siuartaqattaarlutik. Angusaqattaapput. Ingerlagami, ja. Aha. Nivi titarnerup killingani inisseqqinneqarpoq SAK-kuni. Arnaq Jensen silataani inissillugu. Nå. Anisitaasissaassooq kiinaatigut attortooramik. Victoria Svendsen, Bodek Svendsen. Saniimmut. Nikinnermini. Nikippiarneq ajorami. Taamaammat imminut ajornartorsiortilaartarput. Ai. SAK-mi amerlanerinartik atorluanngitsoorpaat. Immaqa systemeqarani, ja, systeminik aallartitilaarsimasuunik imaluunniit presserlutik. Qularnanngitsumik silataanut periarfissamik takkuttoqanngikkunik stregimi nivimut. Periarfissamik takkuttoqarsimassaaq. Taarserit aniseqqallariarlugu qassartumik isertitsisinnaagaluarpat ikinnerunatik taava. Saassussissaagaluarpat. SAK-miit siuarnissaminnut periarfissaqarput. Minutsit suli ataaseq sinnilaarlugu ataatsimik amerlanerupput aammalu titarnerup killinganut Nivi Heilmann tunineqaraluarpoq. Nivillu iserteriakkani sakkortuneramiuk måli. Napasua qulaa eqquinnarlugu. Tammisippallaartoorami. Immaqa eqqarsarpoq naamik taamani. Kusanartorujussuarmik tunilluaavikkaluarpaa. Taanna SAK-miut iluatseqattaramikku. Sanimut ingerlateriarlugu. Ui. Missaqarpiavinngitsoq. Ja. Maja Kramer Berthelsen torrallappaa. Tassa målmand avalaqqavallaartuulaarami, una vinkeleqarpiannginnami tulaqqaannarluarsimasuuguni periarfissaq Najamut annikinneerarsuusimassagaluarpoq. Kisianni aamma målimiittuulluni immaqa takujuminaattarami. Nuummiut sanimut assersuinnginnamik. Arnaq. Ikioqatigiinnginnamik sanimut forsvarernermini. Arnaq Verskov-fiamikki. Ja. Taamatut ataatsimik ikinnerulluni pingaaruteqarnerpaagami sanimut imminut ikioqatigiilluni. Arsaq malikannerlugu ingerlapalluttarnissaq. 27-27. Minutsit arfinillit sekundillu 40 amigaataapput. Aamma Christine siuarfigineqannginnami iserteqqippaa. Nuuk 28-aartillugit. Qulissaa isertitsivoq. Minutsit arfinillit suli amigaataapput. Straffe. Aamma tassa. Ilummut appakaanniartoq Christine paarigamiuk Nivi. Pilunnguaq Olsen straffemik isertitseqqipput. Tamaasa isertinnikuunerpaat maannamut. Aamma iserteqqillugu una. Tassa isertitseriallaqqippoq, tamatigut allanngortittaramigit. Nuup arsartuisa ila, titarnermiittartut Laila Skytte, arsartunut akuugaluarpoq kisianni isertinneqanngilaq. Seeqqummi immaqa ippigisaqalaannguatsiarami. Kreutzmann periarfissangaatsiamik pissarsigaluarpoq målmandili eqquinnarlugu Nivi Nielsen. 3 meter. Nuummiut sanimut imminnut forsvarimi nikippiarneq ajoramik imminnut ajornartorsiortilaartarput. Ilassavut SAK-miut qanoq team timeoutimut oqaasissaqarnersut. Nivi, anillakkallallaassaaq, anersaartupallallaassaaq, 2 minut, taava piareeqqippat iseqqipallak. Monika. Monika, illit. Taava, ai, angrebimi sivitsuinnassavarput, eqqissilluta, arsaq paaraarput, ammaaniarsariinnassaagut, sivitsorlugu. Suli taama ingerlaannassaasi. Ajunngilaq, ajunngilluinnarpoq. Forsvarimilu. Suu. Taanna aallartartortaat utaqqiinnassavarput ajunngilaq. Paraajorniarsariinnarlugulu. Chance takutissaqqaarput, chancennguutilivissoq aniorniarsariinnasiuk, chance takutissaqqaarpoq. Ila, ila, kingulleq. Arsarlu utaqqeqqaalaartigu forsvarimi, arsaq sumukarnersoq utaqqeqqaalaartigu. Ila. Ila. En, to, tre. Tassa tusaavagut eqqissillutik chance utaqqiniarpaat minutsit kingulliit. SAK-kormiut una unammineq ajugaarusukkunikkit immaqa aamma imatut iliorsinnaagaluarput Christina immikkut tikillugu saassussileeraangat Nuummiut. Taamaasillugu unitsillugu. Uku arsartusinneri Christinatulli ulorianartiginnginnamik taama oqarsinnaagatta. Taamaasillugu immaqa unikaallatsitsisinnaagaluarpoq imminerlu taava periarfissanik tunilluarnerullutik taamatut. Suu, taamaattumik aamma immaqa Nuummiut pisarisinnaagaluarpaat tupatsillugit. Christina annermik periarfissiisarami, imminut periarfissinngikkaangami, soorlu aajuna. Arsarlu Christinap tigoriasaarlugu. Aqqusuumik siumut saassussilluni isertippaa. Nuuk 29-artillugu. Tassa. Nuup isertitai 29-usoq aqqanileriga Christine isertitsivoq. Uani takusinnaavarput Christinap ajornartorsiulermat sanianiittup ikiunngilaa. Ikiunngilaa, taamaasilluni Clara isertitsivoq. Ikiorsimasuuniuk sanianiittup immaqa 3 meteriinnarsagaluarpoq. Ja. Tassa isertitsinissaq pingaaruteqartarpoq kisianni aamma pingaarnerpaasarpoq illersuilluarsinnaaneq. Pingaarnerpaagami taamaakka taanna illersuilluarnerit ajugaasaaramik. Aap. Målersoq Belinda Lange. Asserneqarmat frikast. Victoria Budik Svendsen. Christina Langemut. Christina qeqqanut. Naja Kramer Berthelsenimut. Isertippaalu. Soorlu annerunartoq. Tinnginnaanni aamma tassa SAK-kormiut isertitseqqipput tamarmik 30-eraallutik. Naja Kramer Berthelsen angivallaanngikkaluarluni titarnerup killinganut inissilluartarami taamaasilluni ilini periarfissinngikkaangami imminut aamma periarfissikkiataartarluni. Suu, aamma Christina uku uani soorlu ilaanni inuit marluk siuarfigisaaramikku. Aap. SAK-kormiut siuarnissaminut periarfissaqarput. Arnaq immaqa. Jensen, ja, Ajaaja, ja. Nasinnaagaluarpaa. Ajaaja taakani periarfissaqarnerugunaraluarpoq. Minutsit kingulliit marluk pissanganarniarput, tamarmik 30-eqarput. Målit tamarmik aalajangiisuusinnaapput uani. Aap. Minutsini kingullerni. Inussivik nippappoq, alianaak. Suu. Qangami taamatut naligiittoqarluni illersuisut tusaagatsigu. Christina Lange aamma isertitseqqippoq. Nuuk 31-artillugu isertitami aqqaniarpassaat. Minutsi ataaseq sekundillu 20 amigaataapput. SAK-kormiut aajuku isertitsiniarsarillutik arsamik ingerlatsipput. Suli Nuummiut tassa assersuinertut ajornartorsiutigivaat. Aajuna Pilunnguaq aamma appakaateqqippoq. Ja. Isertitamilu qulissaa. Kioqatigiinnerusuuguni forsvarimi unitsitassaagaluartik. Aap. Kisimiittaramik taamaammat unitsikkuminaatsittarpaat. Ja. Minutsi. Sekundit 50. Sekundit 50. Nuummiut una isertissinnaagunikkit tassa. Ajugaanissartik qulakkiippajaarsinnaavaat. Ai. Ikast. Victoria tigummineqarami. Ilimanarpoq Christina massakkut. Silatussaassagunik utaqqissapput. SAK-miut angumerisinnaajunnaarpassi isertitseriarnissaminnik. Christina isertitsivoq, kisianni SAK-miut suli sekundit 15-it periarfissarivaat. Sekundit 10. Nuuk 32, SAK-miut Christine tikissimasuugunikki. Ai, straffertussaassapput. Naa, straffilerluni ajorunaq. Ja. Ilaa. Pilunnguaq. Maannamut tai strafferninni tamaasa isertinnikuugami. Maava NÛK-mut sungiusaasuuvoq, nalunarpoq pillugu målmand paarlaatilaassalerpakka. Ai! Eqqorpaa Pilunnguup. Tassa, immaqa oqarsinnaavugut Nuuk finale qulakkiippajaareerpaa immaqa. Soorunami takanna. Pissanganassapput kisianni. Nuannateqaat. Periarfissaq annertooq. Aap. Imaattarpaat. Unamminerit tulliat apeqqutaassapput. Finalemi qulakkiissaneraat. Aap, taamaappoq. Tassa pissanganalaarissumik nuannivissumik isiginnaartippaatigut. Ilumut, neriussuuvoq nuanneq. Aamma unammisut tulliit aamma taama pissanganartigisinnaassasut tassa tassani. Erniinnaq minutsit tallimat qaangiuppata angutini. Nuuk aamma SAK unammissapput massakkullu. Uku unammisut imminnut qiaffigeruppata paasilaassavarput kina unammilluarnerpaatut aamma toqqagassanersoq. Nuuk 32-raallutik ajugaapput, SAK 31-raallutik ajorsartut. Unammineq nuannersoq pissanganartoq. Nuanniartut GM nalaani unamminerit amerlasuut taamatut pissanganartarumaartut. Ilumut. Kiisalu Nuuk. Unammineq pissanganangaatsiartumi arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq Nuumminngaanneersoq Christina Lange. Tupaallannerpallaanngilaq taanna. Suu, ilumut. Christina isaatitsinngaatsiarami. 13-eraarsimavoq uani takusinnaavarput. Erniinnannguaq unamminerup tullia tassa oqaatigereerikkatsitut. Nuuk SAK-llu angutini unamminissaa aallartilereerpat aallakaatitsinerput maanngaanniit nangeqqissaarput. Aallakaatitaq Grønlandsbankimiit Air Greenlandimiillu aningaasalerneqarpoq.